rumah panjai kitai. Ya tabi peninga aku datai baru ke sekali tu ngagai uhh ruai rumah panjai kitai tu laban ne deka nampung cherita empulu tu ka sekali tu nya ba tusun ti ke 78. Nyadi ba tusun ti ke 77 nyen tadi dia kita ninga ka sida nibung sebilik benung berunding baka ni ku sida iya enggau selikau. Laban selikau tadi nyau majak enda manah ulah nembiak nya. Iya nyau ka tiap-tiap hari iya belaya enggau nembiak bukai ke serambau enggau iya. Indai iya empulu nyau balat endar tusah ati meda anak iya bansa nya. Nyelai lemai siti udah sida iya ke ngintu diri makai lemai dia sida lalu berandau kediri bilik din. Selikau tu enda enggau sida iya maya lemai nya. Iya gali deruai. Dikangau ke makai meh nya tadi. Tang ke iya enda beduli, enda ibuh. Baka kena ninga. Endang ke baka iya selikau nya. Sigi selalu bansa nya iya. Lebuh ke berandau nya tadi, dia sida sama betanya ka penemu pangan diri. Nibung lalu enda memunyi empulu nyau bekena sekai mata iya laban iya ke nyau majak nyabak ne. Nyau abis ati enda nemu daya nadai nemu chara agi iya ngadu ka anak iya nya. Laki. Ukai nadai laki tang ke enda begulai enggau iya dia. Nya pen enti tak mensia engka baik agi ga. Tang deh ukai kita enda nemu deh laki empulu ke benama Bujang Ilau tu nya endang jelu empeliau ke endang anak raja empeliau. Nyawa kerarau ke bekubau ba Bukit Kelingkang. Ketegal seruai iya kena ulih begulai lama, siku mensia siku jelu, dia deh Bujang Ilau ari asuh apai iya lalu ngayung Empulu seruai anak iya pulai ke menua sida Empulu. Anak Empulu ke benama Selikau tu endang ukai tulin darah mensia. Iya endang setengah jelu lalu setengah mensia mega. Iya digaga kaki iya nama selikau meda punggung iya ke bisi likau ari baruh pusat iya. Au nya pulai ngagai pengawa sida nibung ke berandau kediri di bilik tadi. Dia dinyau kepuas iya kena munyi nibung baru deka bejaku mansutka penemu. Tang meta. Sebedau leka jaku iya pansut dia sida tak tekenyit ninga orang beruai dia enta begau. Ninga orang begau dia nibung lalu beguai pansut ke ruai. Apai iya enggau empulu seduai indai iya lalu nitih ari belakang. Iya meseda datai deruai. Peda kenu orang nya benung betangkap ka selikau. Selikau laban ka kering deh sereta tinggi iya ga besai enda entu ulih tangkap sida iya. Ku sida ke meda selikau tu belaya enggau anak mensan iya ke benama Berauh. Selikau tu tadi ngumbai Berauh tu nyakap iya. Ninga berauh ke ngempas ke utai ba tempuan semak Mua pintu sida iya empu. Ukai enda bilik sida iya berimbai enggau pangan diri deh. Berauh tau tadi, maya nya nyu petang niki pulai ari tanah. Lebuh ke pulai nya dia berauh tu bisi mai upa pantu sepuchuk. Iya ke umbas iya pemesai meh. Upa pantu nya tadi diengkas ke berauh ari bau iya lalu meredup ninggang tempuan. Maya nya Selikau tu tadi benung gali ba ruai sida iya empu ba penyurai. Ninga penginggar upa pantu ke terengkah ba gelegar tempuan nya tadi dia deh Selikau lalu enda nyamai ati nama ngempas ke utai ngingar nya enda basa kurang. Enda meda kami tu tinduk perebuntas ne nya. Pia ku Selikau bejaku sambil bediri. Anang bangat ngasar nya bejaku bakih. Minta ampun mah enti aku tu ngachau nuan tinduk. Pia ku tudah berauh. Tang Selikau lalu majak besai jaku iya, ku jerita. Gamal baka dik nya sigi sengaja nya ngachau ku tinduk. Ukai dik ne meda ne nema dik ada mata ne pia aku tinduk gali gegaring ba ruai tu. Mata chuk mata keruk ne nya. Pia ku Selikau ga majak ngeransi sambil nunjuk ke jari iya ngagai Berauh. Iya lalu mansang belubah-lubah ngagai Berauh ke agi. Tekenyit ati ninga penyai jaku Serikau nya tadi. Orang ke ari ruai bukai endang udah irau ati ninga lalu meda Selikau seduai berauh ke bechakah ba tengah ruai nya tadi. Sereta iya datai ba berauh, Selikau lalu enda chechamang lalu nerekam sereta nyekak siku nya. Nya meh tudah berauh tadi. Nyu rebah ba tengah ruai dia. Iya nguji deka ngingkaska jari Selikau ke udah nganchin ba rekung iya. Nyepi jari Selikau nya rat amat enda ulih kesai ke iya. Dia jari Selikau sepiak lalu deka nyintak duku iya ke agi meruan da tangkin iya ba punggung. Meda berauh tu deka nyintak duku. Dia empati iya ke sama enggau orang begau dia lalu beguai nangkap jari berauh laban duku nya nyau ka ulih sintak iya da nyudah pansut ari sarung iya. Mimit da empati laun ku jerita udah duku nya ulih sintak berauh lalu dikena iya mantap selikau. Nyadi orang bukai sama nguji narit selikau. Lalu ngingkaska jari iya ari rekung berauh. Tang kena ulih. Nya meh tudah berauh tadi nyau rerauh, nyau jejengap baka ke deka luput dicheka selikau. Meda orang lalu enda tetaritka selikau nya ari berauh dia nibung. Tayu enda liat agi ati iya lalu nyangkam pala Selikau lalu deka enchin ke ngena jari iya. Nya baru Selikau lalu ngelengka ke jari iya ari rekung Berauh. Taja pan jari Selikau tu udah lepas ari rekung Berauh tang Nibong mengkang enda ngelengka ke jari iya ari pala Selikau. Nya mega gamal tudah Selikau tadi nyau ngerising ngeli iya. Ngetatka pemedis kanchin aya iya nibung nya tadi. Enda puas ati nangka nya, dia nibung lalu nanggung selikau sepiak jari lalu dempas ke deruai dia. Peda kenu selikau nyu ngeliat sebuti kena luput. Nyeh, kati nyemai? Asai nya orang ke kereja deh. Ti pedis asai iya. Badu deh ngereja orang. Sehari agi di meruan ngemedis orang ti sigi aku perinsa berari dila. Pia ku aya iya nibung bejaku enggau Selikau. Selikau mengkang enda kekebut enda bejaku seleka. Mua iya nyu puchat. Tudah empulu nyu nyabak meda anak iya ke dempas ke nibung ba tengah ruai nya tadi. Enda berasai ga tudah tuai nya lalu mansang ngagai anak iya lalu merap iya. Nya meda anak padu meda jai ulah enggau orang baka ngudah. Nama ke bebuah deh bangat baka tu makin deh nyau besai patut deh mereti deh nyau besai tu. Suba deh agi mit enda ga deh bangat baka tu. Pia ku indai iya empulu nyabak. Malam nya sebedau iya tinduk dia empulu lalu besampi ba mua tanju bilik iya. Tanju bilik sida iya nya nunga ngagai kampung tuai ke alai bala sida engkalung ke nyalak babi suba deh. Empulu ke besampi nya tadi endang ngangau ke laki iya Bujang Ilau. Oh ni nuan laki aku Bujang Ilau. Taja pan tua enda begulai diri melaki bini baka aku udah. Tang aku sigi agi ngaku nuan laki aku. Udah pan nuan bisi ganti baru mengkang ga aku nganggap nuan endang sigi laki aku. Tulung aku laki wai. Aku minta kasih ke nuan ngambi anak tua Selikau pulai ngagai menua di kia ke. Iya enda ulih begulai enggau kami ditu laban iya nya nyau enggai meda nembiak bukai. Ulah enggau perangai iya manja jai. Aku nangi ke iya tulih ke penusah dudi hari ila laban nembiak bukai ti iya majak bansa nya. Ambi meh iya laki wai baik ke iya begulai enggau kita. Kasih ke iya laban iya endang darah getah dik. Pia ko Empulu tadi bejaku besampi ba mua tanju bilik ngagai laki iya Bujang Ilau. Udah nya baru Empulu mulai kediri ngagai bilik lalu tinduk. Ku ati iya deka tinduk tang mata iya te lalu enggai pejam. Bai ati iya bangat kelalu tusah ngenang anak iya selikau iya tadi. Semalam-malam nya Empulu lalu enda tinduk datai ke pagi siti. Malam siti baka nya agi iya sebedau iya ninduk kediri iya lalu besampi belama baka malam keterubah. Malam nya baka malam ke dulu mega enggai ga mata iya tinduk udah nya. Puas iya deka mejamka mata tang lalu enda ulih. Kepuas ke bekalih ke kiba bekalih ke kanan dinga ke anu nyau kukuk ga manuk ngenjun rusuk tisi gelanggang. Bala empeliau penyau mega beterangau bejelangkit ba randau kuba larang. Tawas mega hari teberingkas siang. Au lemai siti nyepi diri lalu enda mujur ba pengawa iya, dia Empulu lalu nanya apai iya tuba minta padah ka bekeni jalai iya, iya ke betul dikena iya nyadi ngangau ke laki iya. Iya mega lalu nanya ngagai menyadi iya Nibong. Ninga nya dia Nibong seruai apai iya lalu ngasuh iya nyengaga piring. Sereta betungkat ke nyabur ba tanju bilik ngangau ke laki iya. Nyelai lemai nya sereta iya udah makai lemai, sida udah nya tadi lalu ngadu ke piring sekali lapan. Pengawa nya dikereja iya sida sebilik kediri. Indah entua iya nibung ke benama Neging Puting Setak dia enda nemu pengawa sida iya. Sida iya enggai ngiruh orang bukai ngereja pengawa nya. Kira pemanah iya maya endur ngaduka pengawa nya dia Empulu lalu pansut ke tanju nanggung piring beserayung ngena pua kumbu. Iya lalu mai nyabur sebilah iya nya nyabur ke diberi Bungai Nuing ngagai Nibong suba. Ba tanju nya endang udah danjau ke iya tikai lalu debap ngena pua kumbu. Empulu ke besampi nunga piring betungkat ke nyabur bengai nuyang nya tadi endang nadai bapi nya. Sida sebilik bukai sama ngemata ke ari dalam bilik nyin enda enggau iya ba tanju nya. Baka dua malam ke udah ga. Empulu tu besampi ngangau ke laki iya Bujang Ilau ngasuh siku nya tadi datai ngambi anak seduai ke benama Selikau. Laban Selikau tu nyu enda tau begulai enggau nembiak bukai. Sereta leka sampi Empulu nya abis peda tak manchar kilat sekali aja. Udah nya lalu semerap dan kayu seberai dian tingkar. Sida lalu beguai muat utai ke dikena Empulu besampi nya tadi mai iya pulai ke bilik. Malam nya ukai semina Empulu ke bemimpi betemu enggau laki iya Bujang Ilau. Tang mega Nibong pan sama mega bisi mimpi. Nyadi mimpi Nibong baka tu iya meda apai iya Bungai Nuing tak datai pia ka chukup ngena ngepan pengayau iya. Apu anak nama utai ke bangat dipadah ke di deh nyut ke nyit aku meda duku ke diberi aku ngagai di nyata ayan ba ruai aku tadi. Ni aku enda sigi enda kakang enda betangguh ku mansang kitu ke. Engka munsuh ti bisi datai ngalah ke rumah kita. Pia ke Bungai Nuing bejaku enggau Nibong. Enda apai ukai pia. Duku di nya dikena aka ku ngangau ke laki iya Bujang Ilau datai kitu ngambi anak iya Selikau laban Selikau nya nyenda tau begulai enggau kami ditu. Pia ku Nibong madah ke apai iya Bungai Nuing. Pia. Duku aku nya enda tau dikena kita baka nya iya anak. Ti kita deka ngena iya, kita enda tau enda ngenselan iya ngena darah manok dulu lalu padah ke nama guna kita enggau iya. Ti kita enda baka nya, iya sigi datai ba aku din iya. Reti nya madah ka aku ngasuh aku datai. Pia deh ku Bungai Nuing bejaku enggau Nibong dalam mimpi iya. Au amat nadai ga kami ngenselan nya apai laban kena nemu nya. Udah tu ila nemu meh aku. Pia ku Nibong madah ka apai iya Bungai Nuing. Dia Bungai Nuing bejaku baru, Anak endu Empulu nya ni ulih begulai enggau kita laban iya nya endang darah nyelu. Iya enda tau enda pulai ngagai menua apai akin. Datai din ila, iya lalu terus bebali nyadi empeliau iya. Kita enda irau ati, lagi aku pulai mansa menua Bujang Ilau aku ngasuh iya datai kitu ngambi anak iya nya. Ninga ai dah kangau endu empulu nya. Pia ko buja ko Bungai Nuyang bejaku enggau Nibong dalam mimpi iya. Udah iya nyebut jaku nya Bungai Nuyang perlu lesap mega nadai dipeda agi. Nibong alu tedani lalu nusi mimpi iya nya ngagai bini iya Berdai. Nyadi mimpi empulu malam nya baka tu ga. Iya asai ke berandau enggau laki iya Bujang Ilau. Bujang Ilau madah kediri nyau sinu ninga nyawa bini iya ke nyau rerangai ngasuh iya datai ngambi anak seduai iya. Kasih amat aku ninga nyawa nuan ambai wai. Tang taja pia, aku enda ulih datai nyerupa nyengenda batang tubuh ngambi anak tuai nya. Tadi aku bisi betemu enggau Bungai Nuing. Iya madah kediri baru pulai ari menua kita tu lalu betemu enggau adi Nibong. Amat munyi ku di ambai wai. Anak tua Salikau enda tau enda dambi aku pulai ngagai menua kami laban iya ngembuan mayuh agi darah kami jelu empeliau ari darah kita mensia. Sebedau aku madah ke dia baka ni aku deka ngambi iya. Aku enggai enda ngajar nuan sekali agi. Ukai semina nuan aja tang mega berengkah ari tubuh nuan datai ke tujuh serak ila sigi enda tau sekali-kali buya makai kami jelu empeliau. Ti kita bisi buya, dia kita deka parai laban besi tauka parai gila. Lebuh maya sida bejalai da tanah, lebih agi ti sida iya tesat enda nemu jalai mulai kediri. Sida iya tau ngangau ke kami, nyebut nama aku tauka nyebut nama anak tua Selikau. Ngambi ke kami madah ke sida iya jalai pulai ari ke ninga nyawa kami memunyi, pia ku Bujang Ilau bejaku. Nampung nya tadi dia iya bejaku baru, Aku amai wai enggai enda madah ke nuan. Aku udah bisi bini baru diatu. Bini aku udah betubuh bisi kira enam bulan tu ke udah. Taja pan pia aku sigi agi nganggap nuan sigi agi bini aku baka ke suba. Laban tua enda ulih begulai betemu mua baka ke udah. Baka tu meh tua betemu dalam mimpi tu aja. Nuan pia ga laban nuan agi biak lalu agi bajik. Nuan pan agi meh ulih ngadu kediri lalu ulih tetemu ke lelaki ke tau nganti aku ba pengidup nuan. Anang nuan irau. Bisi siku lelaki datai ila ngabas nuan. Iya tu sigi orang berani datai ari tunga matahari tumbuh. Semua orang ke ngagai tunga matahari tumbuh endang munsuh kita. Tang lelaki tu laban iya berani sereta pintar. Dia iya enda nangi kediri jadi enggau indu munsuh sida iya. Baka di pia ga. Anang irau kediri nya tadi jadi enggau iya laban seduai ke jadi endang deka ngujungka seduai bisi tuah bisi limpah lalu idup senang lantang dudi hari ila. Seduai ke jadi endang segi hari atur Petara. Pia ke Bujang Ilau bejaku enggau Empulu dalam mimpi iya. Sinu mega ati Empulu ninga jaku laki iya Bujang Ilau nya tadi. Lebih agi iya ke madah kediri endang udah bisi bini ba menua iya din. Taja pia, Bujang Ilau madah kediri sigi agi ngaku iya ke bini lalu taja pan seduai enda ulih begurai aaa sejalai betemu mua nyengenda baka ke agi idup tu tang seduai iya ulih betemu dalam mimpi. Pia ku Bujang Ilau nya bejaku enggau Empulu. Anyau ke penudi iya dia deh Bujang Ilau madah ke bekeni iya deka ngambi selikau nya. Enti tak diambi pia aja datai batang tubuh tentu enggai nyadi laban Bujang Ilau tu enda ulih mali diri nyadi mensia agi baka ke udah. Pia ga selikau Iya pan laban agi nyadi mensia enda mega ulih mali diri nyadi jelu empeliau lalu ngerarika diri ke dalam kampung. Sebedau Bujang Ilau nya bejaku baru dia Empulu ulu nanya iya, Kemaya adi datai ngambi anak tua da laki weh? Padah ke meh hari enggau maya iya ngambi aku nemu. Tentu aku enda betah ditinggalka anak tua. Taja pan ulah iya enda manah baka nya. Jai pan anak aku meh nya enggau nuan. Pia ku tudah empi Empulu sambil merap laki iya enggau sabak-sabak. Anang irau nuan ambai wai. Anang irau ke anak tua nya. Nemu iya ngabas nuan ila. Nulung mandung nuan. Ti nuan ngangau lalu beguna ke iya, ku Bunyai Lau. Ngangau meh aku ila, laki wai. Enti aku enda ngangau deh. Engka nyu laban aku nyau lelengau ke nuan, ka beguna ke nuan. Nya alai aku mesti ngangau pia aku empulu bejaku enggau sabak-sabak. Dalam mimpi iya lebuh ke berandau enggau laki iya Bujang Ilau nya tadi. Iya. Nengka tu kitai ke sekali tu ba tusun uhh jerita Empulu tu iya ke 78 tu nih. Nya alai uhh mekeni enda penatai Bujang Ilau nya ngambi anak iya Selikau ngagai menua sida Empulu pia. Ok dinga ka tusun 79 nangkan ke tu. Mupok dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu Damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai owai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat.